Yooj yim tshaj plaws na. Nyob zoo rau kuv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus uas nyob rau hauv YouTube no na. Tshwj xeeb tshaj plaws yog kuv cov fan uas caum caum kuv yom. Kuj muaj ib tug fan kuj tau nug tuaj hais tias thaij koj tus hlau kauv laus xaus no yom, tab sis nws sau tias kauv xaus av ko kom zoo zoo rau peb saib mas. Yog li ces kuv kuj yuav los muab rov qab los mus thaij dua ib qho me rau uas peb sawv daws saib na. Ho tsis tau meej thiab no los tshuav qhov twg no los ho nug ntxiv yom. Vim hais tias kuv kuj tsis tau, kuv kuj tsis khoom thiab no yom, lub sij hawm no ces kuv yuav los muab thaij me no rau peb saib na, peb ho sib cog los saib ua ke mus saib, los mus saib lub raj uas kuv ua tus los xaus ntawd ua ke na. Nws zoo li no xwb, qhov no ces kuv muab ua li no lawm. Leej twg ho tsis nyiam ua li no los kuj nyiam rau nyiam los yeej tau ib yam, qhov no mas kuv ua siv ob tug no yom. Ces ib siv ib tug loj ib tug me. Ces nej xav kom tau ib tug los xaus luaj cas no yom, ces nej yuav tsum ntsuas hais tias kom uas tus ntawd los xaus ntawd no ces nws tiag tiag sab hauv no yom, tus nyob rau uas lub qhov uas tus los xaus sab hauv xwb. Ces kuv toob kas no kom ua luaj no ces kuv tsij tus hlau luaj no, rau tus hlau luaj no. Lub raj no koj nrhiav kom hauv tus hlau no. Ces no ces koj muab cuaj, cuaj ib qho rau uas kom nws su zog rau sab ib sab no na yom, ces kom uas piv txwv tias qhov no yog uas txoj xais uas koj yuav coj los ua tus los xaus ntawd na yom. Ces koj tsij li no mus na. Neb tsis nyob, ces koj tsij no mus. Ces koj rau kom haum uas tus hlau no mus hauv tab txoj xais no mas nws mam li rau tau ib sab no xwb na. Nws mam li rau tau ib sab no xwb. No ces thaum koj rau no mas kuv tus no ces thaum kuv rau ces kuv rau li no. Li no ces rau lub, li lub hua xa vam nws tuav no yom. Ces koj mam li tsij txoj no rau, tsij txoj no kom nws tshab li no rau ces koj mam li muab txoj xav no lov li no mus rau uas lub hua xa vam tuav hauv tib si os. Tuav li no ces koj mam li tig li no xwb na. Tig li no mus xwb. Tab sis nej yuav tsum tseg ib qho ntawm no, ces nej tsis tseg li no no ces nej ua tau nej tus los xaus ces yuav ntom ntom tiag li. Yog nej tseg qhov no kom ib nyuag nrug deb tsawv li no, lub pob no kom deb zog no kom uas nws los yus ntswj los mus ces kom uas lub no thiaj muab txam kom tus los xaus thiaj ib nyuag nrug deb zog kom nws tsis txhob ntom ntom na. Ces thiab uas kab no na, kab no yog koj tho no ces koj tsis txhob tho tus uas li no na, koj ua kom ib nyuag ntsim zog li no. Yog tias koj ua koj tus no kiv mus phab no no ces koj ua ntsim li no, yog koj ho ua kiv mus phab no no ces koj ho ua thais ntsim li no. Kuv tus no no ces kuv ua kiv mus phab no no ces kuv thais ntsim li no na, kom ua thiaj kom tau tus los xaus ntswj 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 nce toj na. Ces seb uas tshuav qhov twg tsis nkag siab no los nug tau na, nug tau kuv mam li, yog yam kuv tsis paub kuv paub kuv mam li qhia txuas mus ntxiv na. Tshuav leej twg ho tsis tau pab kos tiv tam no los ho pab thiab. Kuv ho tso qhov tshiab no los yog nej ho tsis nyiam no, tsis ua li cas, yog ho nyiam thiab no los kuj ho pab nias rau kom kuv tso nej thiaj li pom na.